Уӕ бон хорз! Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» комкоммӕ эфиры программӕ «Дуг. Цаутӕ. Адӕм». Радон хатт нӕ дзырды сӕр уыдзысты, адӕмы цард цы хъуыддӕгтӕй фидауы, кӕнӕ та нӕ фидауы, уыдон. Рӕхджы ӕмбӕлдзыстӕм тымбыл хъӕды дзуары боныл, ӕмӕ уын арфӕгӕнӕг фӕуӕд. Бӕрӕгбоны ӕууӕлтӕ ахӕм рӕстӕг хъуамӕ алкӕй зӕрдӕйы дӕр цӕрой. Ууыл архайдтой ӕмӕ архайынц, цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ кӕй бар уыдысты, уыдон. Бон раздӕр мах ам нӕ студийы бӕстонӕй ӕрныхас кодтам уыцы хъуыддӕгтыл, архайдтам, цӕмӕй бӕрӕгбоныл ӕмбӕлыны рӕстӕг дзырддаг ма суа. Ӕмӕ куыд раиртӕстам, афтӕмӕй дзуарбон ацы хатт ӕрцыдис сусӕны мӕйы фӕндзӕм бонмӕ, фӕлӕ йӕ дыууадӕсӕммӕ чи снысан кодта, уыдонӕн дӕр сӕ куывд хъуамӕ хайыр фӕуа. Абон нӕ фӕнды уыцы фӕтк дарддӕр ахӕццӕ кӕнын. Уӕдӕ Хи куыд бахъахъхъӕнӕн ис низӕй, уый тыххӕй дӕр цалдӕр ныхасы зӕгъдзыстӕм, стӕй ма иу хатт фӕнысан кӕндзыстӕм хидарыны ӕгъдау дӕр. Уӕ зӕрдыл дарут, ныртӕккӕ алчи алкӕй фӕстӕ цуан кӕны йӕ телефоны фӕрцы, ӕмӕ цӕмӕй интернеты ма балӕууат ӕнӕнхъӕлӕджы, ууыл архайут. Худӕджы номыл табуафси, худинаджы тыххӕй абабау. Цӕмӕй нӕ ныхас нуарджын рауайа, уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам уазджыты дӕр. Чи сты, уый уын зӕгъдзынӕн. Нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты министр Цуциты Аслан, социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты хистӕр наукон кусӕг Сатцаты Эльбрус, Мидхъуыддӕгты цур ӕхсӕнадон советы сӕрдар Сихъоты Сослан, Алагиры районы Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг Гӕззаты Мӕирбег ӕмӕ Суададжы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Камазаты Ольгӕ. Чи сӕ куыд хъуыды кӕны, уый ныртӕккӕ базондзыстӕм. Гас нӕм цӕут уе ппӕт дӕр. Ӕмӕ мӕ фыццаг фарст, зӕгъӕм, Мӕирбег, дӕуӕй куы райдайӕм, уӕд нӕ ницы бахъыгдардзӕн иугӕр абон уыцы хъуыддаджы кой кӕнӕм, уӕд. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цы нысан кӕны, дӕуӕн дӕр мӕ дӕ алыварс чи ис, дӕ хӕстӕджытӕ, дӕ хиуӕттӕ, уыдонӕн тымбыл хъӕдузары бон? Йӕнӕй махӕн ахӕм нысан у. Ирыстоны фыццаджыдӕр кадджындӕр бӕрӕгбонтӕй иу у. Вот. Нӕ фыдӕлтӕ, нӕ рагфыдӕлтӕ уыцы къох, Хетӕджы къох куы фӕзынди, афтӕ йӕ куы райсӕм, уӕд бӕрӕггонд нӕу. Кӕцы аз уыди, кӕцы мӕй уыди, кӕцы бон, уый ничи зоны, фӕлӕ рагӕй дӕр, рагӕй дӕр ирон адӕм уыцы бынатмӕ кувынмӕ цыдысты, сӕхи фӕдзӕхстой. Афӕдзӕй-афӕдзӕй гыццылтӕ куы уыдыстӕм сывӕллӕттӕй, уӕддӕр-иу ӕй уызӕй зыдтам, цы мӕй уыдзӕни, цы бон уыдзӕни, хуыцаубонмӕ-иу ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Ӕнхъӕлмӕ. Мӕ-иу алкӕй зӕрдӕйы дӕр уыди, уӕлдайдӕр та гыццылтӕй дынджыр цыдӕр диссаджы бӕрӕгбон. Ӕнхъӕлмӕ-иу кастыстӕм гыццылтӕй уӕддӕр, кӕм дын хӕдон балхӕндзысты, кӕм дын ног хӕлаф, дзабыртӕ. Уыдон лӕг куы скодтам, ӕмӕ райсомӕй уже мӕнӕ бӕрӕгбон фӕцӕуӕм, ӕртӕ чъири, куыд ӕмбӕлы, афтӕ бӕгӕны, ӕмӕ-иу нӕ хистӕртӕ акодтой Хетӕджы къохы бынмӕ йӕ боны. Ӕмӕ уым ну, абонимӕ баргӕйӕ, ӕрындӕсмӕ ссӕдз азы, дыууиссӕдз азы фӕстӕмӕ куы ацӕуӕм, уӕд ӕндӕр хуызы уыди, йӕ бӕрӕг кодтой. Мӕирбег, дӕ ныхас ма ферох кӕ, фӕлӕ гыццылмӕ ацы ран дӕ хъуыды фӕбӕлвырддӕр кӕнын фӕнды. Мӕнӕ арӕх фехъусӕн вӕййы афтӕ, мӕнӕ ӕз гыццыл куы уыдтӕн, зӕгъгӕ, уӕд афтӕ мӕ афтӕ. Куыд ахӕццӕ кӕндзынӕ уыцы хъуыды, ды гыццыл куы уыдтӕ, зӕгъгӕ, уӕд? Зӕй афтӕ ахӕццӕ кӕндзӕн, ӕмӕ адӕмӕн сӕ цард дӕр, рӕстӕг дӕр хуымӕтӕгдӕр уыди. Хуымӕтӕгдӕр ӕмӕ куыддӕр ӕнувуд, ӕнувыдӕй дӕр цыдысты хёрдӕм. Вот. Фӕндыры цагъд, хъазт, доли. Фылдӕр хём адӕм сӕ рӕстӕг афтӕмӕй ӕрвыстой. Мӕнӕ абон куы райсӕм, уӕд-иу дынджыр пъалаткӕтӕ, дынджыр фынгтӕ, Мӕ цӕмӕдӕр хӕрд, нуӕзт фыццаг бынаты нын сбадти. Цӕмӕдӕр цы хоныс, цӕмӕдӕр Цӕмӕдӕр. Уымӕ ахӕм рӕстӕг скодтам, мӕхӕдӕг мӕхи дӕр фӕфӕрсын, абон сымах дӕр бафӕрсын, цӕмӕн афтӕ рауади ӕмӕ не гъдау рӕсугъдгӕнӕг дӕр нӕхӕдӕг стӕм, ме халгӕ дӕр нӕхӕдӕг кӕнӕм. Мӕнӕ ма ӕртӕккӕ Сусанимӕ дӕр уыцы фарста гыццыл бавнӕлдтам. Вот. Бирӕ цӕмӕдӕрты Растыл куы ахъуыды кӕнӕм, раст уӕддӕр раздӕр ӕгъдӕуттӕ куыддӕр фидардӕр уыдысты, фидардӕр. Абоны бон мӕ ӕз кӕнын рӕстӕджы аххос. Вот. Рӕстӕг цард нылхъывта адӕмы. Ӕндӕр хуызӕн ӕгъдӕуттӕ дӕр почти нал хъӕуынц никӕй. Не гъдӕуттӕ. Афтӕ зӕгъӕн и, байхъусынц о, о, фӕлӕ алчидӕр йӕхи кӕнон кӕны. Ӕмӕ раздӕр мӕнӕ кӕй зӕгъын, гыццылӕй. Куыд диссаг уыди Иосы бӕрӕгбон дӕр, Хетӕджы къохы йӕ бон дӕр, уӕдӕ Хуыцауы дзуары бӕрӕгбон, уый та Цырауы хӕстӕгдӕр нӕм у махмӕ. Вот, ӕмӕ уыцы бӕрӕгбонтӕ абаргӕ абон уӕддӕр гыццыл ӕндӕрхуызон цӕуынц, ӕндӕрхуызон. Ӕмӕ йыл куы ахъуыды кӕнӕм, ерын не ппӕт дӕр афтӕ лӕмбынӕгӕй, лӕмбынӕгӕй, уӕд фыццаджыдӕр йе ртӕ кӕрдзыны алы адӕймаг дӕр иуырдӕм цыдысты сӕхи фӕдзӕхсынмӕ. Сӕхи фӕдзӕхсынмӕ. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, дынджыр бадтытӕ ӕмӕ дзы афтӕ схонӕм дискотекӕтӕ нӕ арӕзтой. Вот. Кувӕндӕттӕ дӕр фӕзындысты, цӕмӕ сӕ ӕрхъуыды кодтой, цӕмӕ фӕзындысты. Хетӕджы къохы истори дӕр зонӕм, иннӕ кувӕндӕтты историтӕ дӕр зонӕм. Сӕ фыртыхстӕй кӕддӕр адӕм цӕмӕйдӕр-иу тыхст уыдысты, рын-иу фӕзынди, низтӕ, ӕмӕ-иу уыдон чидӕр-иу сын бамбарын кодта, что афтӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ-иу, видимо, уыцы кувӕндӕттӕ Хетӕджы къох дӕр афтӕ куы фӕтыхстысты-иу адӕм, уӕд-иу уырдӕм се ртӕ кӕрдзыны бахастой, бакуывтой, бафӕдзӕхстой-иу бинонты дӕр, адӕмы дӕр. Вот. Мӕ дзы дынджыр бадтытӕ-иу нӕ уыди, ахӕм бадтытӕ дзы нӕ кодтой, мӕнӕ фӕстӕмӕ-иу рацыдысты уже чи йӕ хӕдзары, чи кӕмдӕр уже акуывтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕирбег, иугӕр Сосланмӕ бадзырдтай, уӕд цӕмӕй йӕ телевизормӕ кӕсджытӕм барой, уыцы ныхас уый хсӕн рауадис, цалынмӕ нӕ эфир нӕ райдыдта, уӕдмӕ ӕмӕ адӕмӕй дӕр ӕмбӕхсинаг хъуамӕ ма уа, ӕмӕ Сослан дӕ хорзӕхӕй, ды дӕ куысты фӕдыл федтай бирӕ бӕрӕгбӕттӕ уыцы ран. Ӕмӕ ды дӕр афтӕ хъуыды кӕныс цӕгӕйдӕр, ӕмӕ куыд фӕстӕмӕ Фаузы цӕмӕ ӕрхӕссӕм, уыдон фылдӕр кӕнынц уыцы хъуыддӕгтӕ? Ууыл бӕлвырд разы дӕн ӕз, Юрик, фӕлӕ абон мӕнӕ нӕ гыццыл къорды цы рӕстӕг мын дӕттыс, ӕз бирӕ нӕ дзурдзынӕн, уымӕй гыццыл иннӕрдӕм гыццыл спайда кӕнын, цӕмӕ ныртӕккӕ алчидӕр бамбардзӕни. Ӕз абон мӕ фӕнды ныллӕг ӕркувын нӕ дохтыртӕн. Ӕнӕмӕнг. Мӕн фӕнды ныллӕг ӕркусын, мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъӕм, всему медицинскому персоналу. Для меня не важно санитарка, медсестра и кто. Я хочу низко поклониться Роспотребнадзору, низко поклониться тем сотрудникам полиции, врачам, которые оказались в зоне особого риска. Уыдон абон махыл кусынц, мӕ мӕнӕн не рмӕг чи у, уыдон сты абон нӕ дзуӕрттӕ, уыдон сты абон нӕ уагтӕ. Стыр адӕймаг хорздзинад куы саразы, уӕд афтӕ стӕм ныр мах не гъдаумӕ гӕсгӕ скодта мӕ скодта, профессор у, академик у, фӕлӕ уын гыццыл дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн мӕ сыхаг Абайты Аланӕ, студенткӕ СОГМА, четвертый курс ӕви пятый нӕ зонын. Уымӕн йӕ мады мӕ йӕ фыд афтӕ куы загътой, Аланӕ, уый тынг зын бынат у ӕмӕ дыл исты рцӕудзӕн. Мӕ йӕ мад ӕмӕ йӕ фыдӕн сыхы раз афтӕ зӕгъы, мамӕ мӕ папӕ, ӕз ахуыр кӕнын дохтырыл, ӕмӕ куы нӕ базонон, цы фыдбы цы низтӕй ӕмӕ цы къӕпхӕнтӕй, уӕд мӕнӕй цӕй дохтыр рауайдзӕн. Аланӕ, стыр дын кувын мӕнӕ нӕ гыццыл къордӕй. Ӕз дын арфӕ кӕнын, арфӕ кӕнын йӕ мадӕн, йӕ фыдӕн Костяйӕн, арфӕ кӕнын йӕ мад Ельзӕ. Йе уымӕ гӕсгӕ алчидӕр абон Ирыстоны йӕхи ӕгъдау, йӕхи пайда хъуамӕ дӕнцӕг хӕсса уыцы дохтыртӕм гыццыл цыдӕргъуызон мӕнӕ кӕй ранымадтой. Сослан, мӕнӕн нӕ ныхасы сӕр дӕр уый у, цӕмӕй уырдӕм иумӕ ма ныххӕррӕтт кӕнӕм, цал стӕм, уал. Ехе уырдӕм фӕхӕццӕ кӕнын, Юрий. Ӕмӕ уӕдӕ? Уый дыккаг, уый фыццаг у. Ӕмӕ ӕз Не мбарын стыр ныхасы дӕр, ну, мӕнӕ ӕдылы дӕр Ирыстоны мачи уӕд, уӕд бирӕ нӕ уыдзысты. Фӕлӕ ӕз не мбарын, фаронӕй скодтам дыккаг хуыцаубоны, ацы азӕй скодтам кӕнӕм фыццаг хуыцаубон июлы мӕйы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыцы дзуар искуы баст у, ме искуыцӕй ракӕнӕм пятый числоимӕ двенадцати. Ныууадзӕн ын нӕй уыдон уыцы хабӕрттӕн. Ӕмӕ уымӕй алчидӕр бирӕтӕ йӕхицӕн фӕлвары кад скӕнын. Ӕз загътон пятый, ӕз та загътон двенадцатый. Мӕ ӕрбацӕуын сыхмӕ мӕ ныхас. Уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕйы цы рӕстӕджы ӕз дохтырты кой барӕй дзӕгъӕлы нӕ ракодтон. Чи зоны, абон хуыздӕр у фӕндзӕм июлы мӕ дыууадӕсӕм июлы, цӕмӕй бирӕ адӕм кӕрӕдзимӕ ма фембӕлой. Ӕз, кӕд ма мын ныхасы бар уыдзӕни, Уӕд зӕгъдзынӕн, ӕз гыццылӕй цы хъуыды кӕнын ӕмӕ Ирбеджы бафарстай, ӕмӕ уыцы гыццылӕй нырмӕ куыдӕй рахастай? Куыдӕй рахастай? Иннӕ бӕрӕгбон абон у стыр бӕрӕгбон Гаийӕн, ӕмӕ сӕ дзуӕрттимӕ нӕ барын, фӕлӕ уыдон дӕр вӕййынц нӕ Уастырджитӕ, фӕндагсары Уастырджитӕ, архайынц, лӕууынц мӕ сын ӕз мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Бузныг сын, зӕрдӕргъӕвдӕй адӕмы хорздзинадыл, адӕмы ӕнӕниздзинадыл чи кусы, уыдонӕн. Ермӕ мӕ дарддӕр куы фӕрсай, уӕд ӕз цы хъуыды кӕнын? Нӕ йӕ ӕмбарын, ӕз уыцы иу азӕй иннӕ азмӕ уый дзырддаг свӕййы. Дзырддаг свӕййы. Мӕ ныхас, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр Мӕирбег стыр ныхасмӕ у. Фӕлӕ уыдонмӕ афтӕ кӕсы, стыр ныхасы кой куы скӕнай, уӕд чидӕр дзы кӕйдӕр нӕ уарзы. Уе ппӕты дӕр уарзын, уе ппӕтӕн дӕр хъӕбыстӕ кӕнын, пъатӕ уын кӕнын, кӕд гӕнӕн и, уӕд. Сослан, мӕнӕ чи кӕй уарзы, уый ӕртӕккӕ сбӕлвырд кӕндзыстӕм, мӕнӕ нӕм национ ахастдзинӕдты министрадӕй. О-хо-хо! Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бафӕрсын хъӕуы Хъӕдгӕроны. Ӕз ӕй нӕ фыдӕлтӕ зонын, фыццаг уыцы дзуармӕ цыдысты Хъӕдгӕрон. Суадаг, Дзуарыхъӕу, Ногхъӕу, стӕй Лагирӕй Кировы хъӕуы зӕуым схъомыл дӕн. Ӕмӕ йӕм мах цӕуын райдыдтам, ну, если по-русски сказать, 60-е годы. Мӕ-иу нын нӕ мад радта, бабаста тӕбӕгъы ӕртӕ кӕрдзыны, бӕгӕны, фынддӕсгай капеччытӕ, бӕмбӕджы. Мӕ-иу нын Мӕрзойты Хъазыбег рухссаг уӕд председатель колхоза, хъӕбатыр лӕг. Мӕ-иу нын машинӕтӕ радта, мӕ-иу нӕ скот сластам, мӕ уӕ нӕ бауырндзӕн, агуырдтам-иу дзуары лӕгтӕ. Мӕ дзы уыдис цавӕр лӕгтӕ, Юри? Мӕнӕ ахӕм боцъотӕ сыл, ирон дзаумӕттӕ сыл. Ӕмӕ-иу уырдӕм слӕууыдыстӕм рӕнхъ. Уӕдӕ мын ацы дзӕбӕх боцъоджын лӕг мӕ-иу скуывта цыбыр, бафӕдзӕхста-иу нӕ Хетӕджы къохыл, мӕ-иу машинӕйы сбадтыстӕм мӕ-иу хъӕуы куывдтӕ кодтой. Абон ӕй ӕз нал ӕмбарын, цӕмӕн афтӕ кӕнӕм нӕ дзуары бын гал афӕлдах мӕ уасӕд. Йӕ туг кӕлы мӕ йӕм кӕсӕм. Тъӕнджырӕгтӕ сывӕрӕм мӕ сфыцӕм. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ исчи хормагӕй хъуамӕ амӕла. Фӕлӕ цӕмӕй ӕгъдау уа махмӕ, ӕмӕ алчидӕр йӕхицӕй дзуарылӕг куы нӕ араза, ис ма нӕм хистӕртӕ, мӕ мӕ ныхас фӕстӕмӕ Аслан стыр ныхасмӕ у, Мӕирбег дӕумӕ хӕстӕгдӕр сты, де се хсӕн дӕ. Нӕй рымбырд кӕнӕн уыцы стыр ныхасӕн ӕмӕ хъӕутыл фӕзилут, ӕз уын машинӕ ратдзынӕн, ӕз мӕ уым хистӕрӕй-хистӕры бафӕрсӕм, мӕ сӕ ныффыссӕм, ӕртӕккӕ фыссӕн ис. Магнитофоны дӕр, ручкӕ дӕр, мӕ сбадӕд нӕ ученыйтӕ, нӕ писательтӕ мӕ нын зӕгъӕд, дзуар мӕнӕ афтӕ у, мӕнӕ афтӕ афтӕ кӕндзыстӕм. Нӕ йӕ мбарын, ӕз мӕнӕ иу хабарыл разы нӕ дӕн, афтӕ куы фӕзӕгъынц, сылгоймаг дзуары бынмӕ ма цӕуӕд. Цӕуыннӕ хъуамӕ цӕуа, сылгоймаг цӕрӕг нӕу. Ӕндӕр хъуыддаг у. Цы хуызы? Дзуары цы хуызы ӕмӕ цӕмӕ? Стӕй мӕнӕ афтӕ куы фӕкӕнӕм, кӕд афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ уыцы къох, йӕ уый нӕ дзуарымбӕхсӕн уыди, уӕд бацӕуӕм ӕмӕ уым рабыр-бабыр кӕнӕм, Мӕгуыр уыцы дзуар, ӕвӕццӕгӕн, нӕ къӕхты бын ратӕх-батӕх кӕны, ӕмӕ йӕхи мбӕхсы мӕ кӕм ма бамбӕхса, йӕхи уый нал фӕзоны. Йе уымӕ гӕсгӕ ӕз... Сослан, дзырды бар раттӕм мӕнӕ Раттӕм, раттӕм, фыццагдӕр Асланӕн Аслан не хсӕнимӕ дзуапдӕттӕг фӕуӕд. Аслан, мӕнӕ Сослан кӕй зӕгъы, йӕ бон дзырддаг сси, зӕгъгӕ, фӕлӕ куыд зонын, афтӕмӕй уе хсӕн ӕмӕ стыр ныхасы хсӕн уыдис бадзырд ӕмӕ ӕрныхас кодтат, ӕрбадтыстут ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд уый Мӕнӕ Сосланӕй нӕ зоны, ӕвӕццӕгӕн, фарон мах дӕр иуыл хъуыды кодтам. Ӕмӕ Кучиты Русланӕн афтӕ зӕгъын, Руслан, алы аз дӕр уыцы хъӕлӕба цӕуы, чи афтӕ зӕгъы, чи зӕгъы, уыцы бонӕй кӕнӕм, чи зӕгъы, уыцы бонӕй кӕнӕм. Ӕмӕ зӕн ахӕм хъуыды нӕм ис, ахӕм фӕндон нӕм ис. Ӕмӕ мӕнӕ ирон къӕлиндартӕ иу дӕс адӕймаджы хицӕнӕй кӕнынц ӕмӕ йӕ рауадзынц ӕмӕ иу къӕлиндар афтӕ фыст вӕййы, иннӕ къӕлиндар ӕндӕрхуызон фыст вӕййы. Мӕ зӕн уыцы адӕмы сымбырд кӕнӕм иумӕ ӕмӕ афтӕ уыцы гыццыл ӕмгуыст бакӕнӕм, ахъуыды кӕнӕм ӕмӕ иу къӕлиндар скӕнӕм ӕмӕ йӕ рауадзӕм. Уымӕн ӕмӕ ныл адӕм худгӕ кӕнынц. Раздӕр, дам-иу алчидӕр бӕлвырд зыдта, уыцы бонӕй кӕнын хъӕудзӕн. Цалынмӕ стыр ныхас уыцы хъуыддагмӕ нӕ бавнӕлдта, уӕдмӕ алчидӕр ӕй зыдта. Фӕлӕ ӕртӕккӕ та афтӕ рауади хъуыддаг. Мӕ Руслан сразы и мемӕ. Мӕ уыцы адӕмы сӕмбырд кодтам. Цалдӕр хатты ӕмбырд нӕм уыдис уӕртӕ нӕ наукон иртасӕн институты. Цалдӕр хатты, зӕгъгӕ, зӕгъыс? Цалдӕр хатты фембӕлыдыстӕм ӕмӕ афтӕ бауынаффӕ кодтам. Алчидӕр мӕнӕ йӕхи, куыд схонон, проект, уыцы къӕлиндары проект скӕнӕд ӕмӕ иумӕ ахъуыды кӕнӕм, уӕртӕ хӕстӕг хъӕуты чи цӕры, уыдонӕй хуыздӕр зонынц ӕмӕ уыдоны дӕр бафӕрсӕм, Мӕ ууыл иуылдӕр сразы сты. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ иу мӕнӕ иудзинад кӕй хоны, уыцы ӕхсӕнад, уыдон загътой афтӕ: мах нӕхӕдӕг нӕхи къӕлиндар кӕндзыстӕм, мах ӕй зонӕм, куыд кӕнын хъӕуы, ӕмӕ махӕн у цӕттӕ, мах ӕй рауадздзыстӕм нӕхӕдӕг. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы календар скодтам. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыдӕр бӕрӕгбӕттӕ хицӕн уыдысты адӕммӕ, мӕнӕ чи сӕ кодта. Фӕлӕ мӕнӕ Хетӕджы боны иуылдӕр загътой афтӕ, мӕнӕ хуыцаубон фӕндзӕм, уый раст уыдзӕни. Мӕ афтӕ скодтам. Уыдон куыд загътой, уыцы адӕм, чи хорз зоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цгъойты Хазби дӕр бафарстам, Цыбырты Людвигы дӕр бафарстам нӕ ахуыргонд. Ӕмӕ уыдон афтӕ сразы сты, мӕ мах дӕр ӕй уыцы къӕлиндарӕй афтӕ скодтам. Уӕвгӕ зыдтат ӕмӕ уӕддӕр дзырддаг уыдзӕнис. Аслан, ӕмӕ уӕд цы фӕкӕндзыстӕм, Галазты Хсарбеджы указ цы фӕкӕндзыстӕм, кӕцыйы фыст ис, Хетӕджы къохы бӕрӕгбон адӕм хъуамӕ рымбырдой мӕ у бӕрӕгбон дыккаг хуыцаубон июлы мӕй, уый та уӕд цы фӕкӕндзыстут? Ӕмӕ ахӕм паддзахадон бардзырдӕй нысангӕнӕн ис уыцы Нӕй, хъуыддӕгтӕ? фӕлӕ махмӕ алцыдӕр уыцы рӕстӕджы уыди гӕнӕн. Нӕ ахъуыды кодтой. Дыккаг хуыцаубоны куы кодтой, уӕд-иу бирӕтӕ дзырдтой, уый раст нӕу. Мӕнӕй афтӕ кӕны Уӕддӕр уыдис ахӕм дзурджытӕ? Куыннӕ уӕдӕ? Ныртӕккӕ дӕр и. Фӕлӕ Дулаты Валерик та мӕ ныртӕккӕ адӕмы хсӕн Аслан ахӕм ныхас цӕуы. Дулаты Валерик дзуары лӕгӕй сӕвзӕрстат, нӕ? Мах ӕй сывзӕрстам, ӕз дӕр мӕхи ха. Уый афтӕ зӕгъы дыууадӕсӕм июлы. Ӕмӕ йӕм фӕдзырдтой мӕ афтӕ, ды, по-моему, Валерик, хорз нӕ нал ӕмбарыс рӕстӕг, фӕндзӕм ӕй йӕ скӕнӕм, мӕ уый дӕр сразы и. Мӕ дзуарлӕг разы куы кӕна 12 ныхасыл, уӕд уый цавӕр дзуарлӕг у, бахатыр кӕнӕд, это уый уыл та куыд хъуамӕ дзурӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ Аслан дзуапп радта. Видӕм афтӕ нӕ кӕсы Сослан. Куыд уыди ӕмӕ цы уыди уый? Радта уый, уый, если кабинеттӕ куы решат кӕнӕм, уӕд первый числой дӕр ын скӕнӕн и, двадцатый дӕр ын скӕнӕн и. Фӕлӕ адӕм цӕмӕй кӕрӕдзи бамбарой, уый тыххӕй та адӕмы фӕрсын хъӕуы. Мӕирбег, Мӕирбег, исты зӕгъинаг уыдтӕ, бафтауинаг дӕ хорзӕхӕй? Мӕнӕ хъусын лӕмбынӕг. Мӕирбег, бахатыр кӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ирон адӕм афтӕ сты. Алчидӕр зӕгъы, махмӕ афтӕ кодтой, мӕ фыдӕлтӕ афтӕ кодтой, ӕз дӕр ӕй афтӕ кӕндзынӕн. Ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕ ӕрмӕстдӕр Хетӕджы бон нӕ, фӕлӕ бирӕ бӕрӕгбӕттӕ афтӕ фӕвӕййынц. Мӕнӕ махӕн нӕ дзуар табу йӕхицӕн Гаджиты Мыкалгабыр, зӕгъгӕ, цыппӕрӕмы вӕййы июны мӕйы. Ӕмӕ ӕстдӕсӕм июны махӕй скодтам, бирӕтӕ не рбацыдысты, Гаджитӕй ничи рбацыди сӕ мыггаджы дзуар. Уый мах, дам, ӕй дон дыккӕгӕм кӕндзыстӕм. Ма алы хатт дӕр афтӕ вӕййы. Ма уыимӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыимӕ цӕрын хъӕуы ӕндӕр кӕрӕдзимӕ уый тыххӕй хыл кӕнӕм. Табу сӕхицӕн ахъазын кӕнӕнт, нӕхи дзы фӕдзӕхсӕм, кувӕм, курӕм уыдонӕй, ӕмӕ нӕ ахъазгӕнӕг уӕнт. Мӕирбег, бафтаудзынӕ, цы зӕгъинаг? Бафтаудзынӕн. Мӕнӕ Аслан кӕй зӕгъы, Сослан уыцы фарста хорзӕй раргом кодта. Ирон адӕм тынг сложный адӕм сты, тынг. Афтӕ ӕз ӕй ӕгъдауыл фӕзӕгъын, тынг сложный. Не гъдӕуттӕ дӕр, нӕ кувӕндӕттӕ дӕр Иу бон-иу сын уыди раздӕр, райсом дыууиссӕдз, ӕртиссӕдз азы размӕ дӕр бӕрӕггонд уыдысты уыцы бонтӕ. Ныр сӕ сабыргай чидӕртӕ сымхӕццӕ кодтой, сымхӕццӕ. Ӕмӕ фӕхъуыды кӕнын, ӕмӕ бирӕ хатт ахӕм хъуыдымӕ ӕрцӕуын, что ирон адӕм стӕм сложный адӕм тынг. Цӕмӕ? Иудзинад, афтӕ йӕм куы акӕсӕм, уӕд нӕм никуы уыд иудзинад. Кӕрӕдзи не мбӕрстой ирон адӕм. Вот мӕнӕ афтӕ куы фӕзӕгъӕм, ӕгъдау, хъӕутӕ райсӕм, сыхтӕ райсӕм, дам, сыхӕй сыхмӕ дӕр Сослан хицӕн ӕгъдау и. Мӕн цӕмӕн афтӕ у? Уый тыххӕй ӕмӕ алы адӕймаг дӕр йӕхи хоны паддзах, йӕхи хоны зондджындӕр, лӕгдӕр. Мӕ гъдауы мидӕг не ппӕт дӕр вӕййӕм сыхы мидӕг, циндзинад дӕр дзы вӕййы, зындзинад дӕр дзы вӕййы, мӕ кӕмӕн бабар кӕнынц, уый фӕзӕгъы, мӕнӕ афтӕ хъуамӕ уа. Мӕ райдауынц, мӕ иннӕтӕ иуварсырдыгӕй лӕудзысты, кӕсдзысты мӕ зӕгъдзысты мӕ, ай та сын бары, мӕнӕ афтӕ хъуамӕ уа. Вот. Ӕмӕ лӕмбынӕг сыл куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд кувӕндӕттӕ, мӕнӕ хёдон тыххӕй сдзырддаг сӕ кодтой. Иу бон иуӕй кодтой дыккагӕм хуыцаубоны, абон фӕндзӕймаг зонынӕй уже абон ардӕм куы цыдтӕн, уӕддӕр куысты дӕр лӕппутӕ дӕр ныхас кодтам. Ӕмӕ иууылдӕр афтӕ зӕгъынц, махӕй алчидӕр ӕй кӕндзӕни йӕ дыууадӕсӕм июлы. Вот. Мах фӕндзӕймаг нӕ къах уырдӕм дӕр. Мӕ сын ма мӕнӕ ёс фарстамӕ гӕсгӕ цӕуын дӕр нӕ хъӕуы. Алчи дӕр йӕ хӕдзары бакувӕд, йӕ хӕдзары, йӕ бинонты бафӕдзӕхсӕд, фылдӕр уырдӕм ахӕм цӕуын дӕр ницӕмӕ фӕхъӕуы. Мӕрбег, мӕ мах дӕр афтӕ нӕ зӕгъӕм, уый раст у кӕнӕ уый раст нӕу, зӕгъгӕ. Чи куыд кӕны? Ма ерын мӕнӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, дзуары лӕгты, дам. Уыцы ныхасыл бирӕ фӕхъуыды кӕнын. Мӕ афтӕ ӕмбарын, дзуӕрттӕ, дзуӕрттӕ уыдон сты уӕларвон, уӕларвон. Мах стӕм зӕххон адӕм. Ӕмӕ раст ӕз афтӕ нымайын, что дзуары лӕгтӕ раст нӕ уыцы ныхас. Растдӕр Мӕирбег уыдзӕни лӕггадгӕнджытӕ дзуарӕн. Лӕггадгӕнӕг Разы дӕн демӕ, Сослан, разы. Дзуары лӕгтӕ сӕ нӕй хонӕн. Дзуӕрттӕ уыдон уӕларвон сты. Уӕларвон. Мах зӕххон стӕм. Ӕмӕ мӕнӕ Сослан куыд зӕгъдӕр, афтӕ кувӕг лӕг, лӕггадгӕнӕг лӕг дзуарӕн. Юрик, ды та загъта, ничи дӕ бамбардзӕн. Федтай, Мӕирбегмӕ бамбӕрста. Мӕ куы нӕ загътон, афтӕ дӕр. Мӕирбег, цӕмӕй афтӕ ма рауайа ӕмӕ Сослан нӕ иннӕ дыууӕ уазӕджы дӕр дзырды бар сын нӕ дӕттӕм, зӕгъгӕ, уый тыххӕй абон нӕм ис Суададжы минӕвар, администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Камазаты Ольга. Ольга, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Сымах хъӕуӕй, сымах хъӕу у мӕнӕ къохмӕ тӕккӕ хӕстӕгдӕр чи у, уыдонӕй иу. Куыд цӕттӕ кӕнут сымах уӕхи бӕрӕгбонмӕ? Уӕ фӕсивӕд мыййаг кӕд истытӕ рафснайдтой, ницы вӕййы ахӕм хабӕрттӕй? Вӕййы. Ӕмӕ куыд вӕййынц уыцы хабӕрттӕ радзурмӕ? Кӕсынц, Цӕмӕй дзы фснайд уа, цӕмӕй дзы сыгъдӕг уа, еумӕ. Стӕй мах хъӕу еуцы бон-иу ныццыдысты, скуывтой ӕмӕ-иу дыккаг, еуцы хуыцаубоны нӕ, фӕлӕ дыккаг хуыцаубоны хъӕуы хъӕу-иу сӕхӕдӕг куывд кодтой. Хъӕуӕн йӕхи ран? Дзуарбын нӕ, фӕлӕ мӕнӕ скъоламӕ клуб кӕрӕдзимӕ хӕстӕг сты, уыдон астӕу цы быдыр уыди, уым-иу куывд уыди. Мӕнӕ ӕрдӕбон Ольгӕ Сослан сылгоймӕгты сӕрыл рахӕцыди, зӕгъгӕ, уыдон дӕр, дам, хъуамӕ дзуармӕ цӕуой, зӕгъгӕ, дӕхимӕ та цы хъуыдытӕ ис? Ӕз афтӕ хъуыстон, хӕсты размӕ нӕ сылгоймаг нӕ цыди, фӕлӕ нӕлгоймӕгтӕ хӕстмӕ куы ацыдысты, уӕд сылгоймӕгтӕ райдыдтой цӕуынмӕ, йодӕй фӕстӕмӕ цӕуынц. Просто фӕзӕгъынц афтӕ мӕнӕ цӕмӕй куыд ӕмбӕлы сылгоймаг дзуарбынмӕ, афтӕмӕй цӕуа мӕнӕ шортиктӕ мӕ брителькӕ теттимӕ нӕ фӕлӕ Ӕз сӕ цыбырдыс хӕлӕфтӕ фӕхонын. Фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй сылгоймӕгтӕ иуыл фӕэт кӕнынц. Фӕдзурынц йыл йе рдзуар бынмӕ цы хуызӕн ӕрцыди, зӕгъгӕ. Ольга, знон дӕр дзырдтон уыцы хъуыддагыл мӕхӕдӕг, стӕй ма абон дӕр куы сфӕлхат кӕнин, уый мӕ фӕнды. Зӕгъӕм, къохмӕ бахизӕны иу ахӕм лӕг кӕнӕ иу цалдӕр лӕджы куы айт ӕмӕ фӕстӕмӕ чи раздаха, ӕнӕ планхуызы чи рбацыд, уыдоны, уӕд кӕд мыййаг дыккаг аз нал уаид ахӕм фӕндгӕнджытӕ ӕмӕ уымӕй тӕрсгӕ ома мӕ фӕстӕмӕ та раздахдзысты, зӕгъгӕ, нӕй уыцы хъуыддагӕн самал кӕнын кӕнӕ саразӕн. Ахӕм тынг зын у. Куы хъусиккой, уӕд, уӕд куыд Мӕ чи нӕ кусы. Стӕй мӕнӕ цырӕгътӕ дзы раздӕр нӕ сыгътой, мыдадзын цырӕгътӕ дзы нӕ сыгътой. Фӕлӕ мӕнӕ йе дон судзын кӕй байдыдтой, еуыл хистӕртӕ тынг фӕ мӕсты фӕкӕнынц еуыл что дзы. Мӕнӕ дзы ӕрӕджы ссыгъди, пожарниктӕ ӕрбацыдысты. Мыдадзын цырӕгътӕ ныссагътой мӕ дзы хъӕд зӕронд у, уже мӕ ссыгъдысты. пожарниктӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ йӕ ахуыссын кодтой афтӕ. Бузныг, Ольга. Эльбрус, ды дӕ ирайнаг дуне куыд фӕзӕгъынц, бындзарӕй чи зоны, уыдонӕй иу, уыдонӕй ахӕм ахуыргонд. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, йӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ ма искуы хӕстӕг нын чи у, тугхӕстӕг уыцы адӕмыхӕттыты хсӕн ис? Нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы бӕрӕгбон кавказаг мыггӕгтимӕ, адӕмтимӕ баст у. Сӕ истори махӕн истори институты ркастыстӕм, мӕ кӕсгӕттимӕ баст у. Ир дзы ирайнаг тавӕг ӕз нӕ уынын. Ӕнӕуи ӕз хъуыды кӕнын, мӕнӕ Майырбег куыд загъта, афтӕмӕй ӕз дам гыццыл куы уыдтӕн, ӕз гыццыл куы уыдтӕн, уӕд Хетӕгы мах цӕугӕ дӕр нӕ кодтам. Махӕй дзӕбӕх зонгӕ дӕр нӕ кодтам. Стӕй нӕ нӕ уагътой. Фехъуыстон ӕмӕ Чи нӕ уагъта? Паддзахад. Ома, дам, ахӕмӕттӕм цӕуӕн нӕй, зӕгъгӕ. Ерыс едмӕ мах йас цӕугӕ дӕр нӕ кодтам, стӕй ныр куы ацыдаин, уӕддӕр мӕ куыстӕй едӕй скъолайӕ тарстӕй афтӕ уыди. Ер мӕнмӕ гӕсгӕ ер мӕнӕ еды быцӕу рауайы, мӕнӕ кӕдӕй бӕрӕг кӕнӕм, цавӕр боны, уый мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ дзырддаг хъуамӕ ма уа. Ер суӕлдай у, фӕндзӕмы, дыууадӕсӕмы, скувмӕ куыд Сыгъдӕг стыр ныхас куыд загъта, афтӕ скӕнын хъӕуы мӕ фӕци. Уӕддӕр ӕй дзуарӕй уӕддӕр бамбардзӕни. Мӕ хойы тыххӕй быцӕутеттӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Хъуыддаг афтӕ у, мӕнӕ ацы дзуар бӕтты тынг ирон адӕмы. Хуссар дӕр, Цӕгат дӕр баиу нӕ кодта тынг. Ӕмӕ йӕм бӕлвырддӕр сӕрмагондӕр кӕсын хъӕуы, цӕмӕй дзы быцӕутеттӕ ма рауайа, хуылтеттӕ дзы ма рауайа. Кӕд стыр ныхас ахӕм уынаффӕ рахаста ӕмӕ фӕндзӕм йӕ кӕнӕммӕ Мен хъуамӕ байхъусӕм. Уым диссаг едезы ницы. Афтӕ ничи зӕгъы, мӕ нӕ хъусӕм стыр ныхасмӕ. Хорз, мӕнӕ Уациллайы бӕрӕг у, кӕд вӕййы Уацилла. Ме хомӕ йӕ райдайут нымайын, цы йедмӕ рхаумӕ гӕсгӕ кӕсут. Елбрус, афтӕ ничи зӕгъы, мӕ стыр ныхасмӕ ничи хъусы. Сӕ фӕндонӕй адӕм адих сты, адих. Мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, алы бӕрӕгбон дӕр хъуамӕ адӕмы иумӕ кӕна кӕрӕдзи фарсмӕ. Ерма, мӕнӕ ӕз дӕ аласдзынӕн, мӕнмӕ хорз машинӕйы хъӕздыг лӕппу дӕн. Ӕмӕ дӕ дзуары бынмӕ аласдзынӕн фӕндзӕм июлы, мӕ бакастӕй дыууадӕсӕм июлы, кӕддӕра адӕм куыд ныддих сты. Ӕмӕ Сослан, хъуыддаг уый мидӕгимӕ ныртӕккӕ ныхас дӕр ууыл цӕуы, цӕмӕй дзуары бынмӕ ацы аз цас гӕнӕн и, уыйас къаддӕр адӕм ӕрбацӕуа. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Афтӕ, махӕн не ппӕты ныхас дӕр йӕуыл у. Уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕрдӕбон дохтыртӕн бузныг загътай, ӕмӕ, ӕмӕ та сӕ цӕмӕй тох кӕнын ма бахъӕуа дыккаг хатт. Сӕхӕдӕг дӕр уымӕй тӕрсынц, ӕмӕ махӕн дӕр уыцы зындзинад. Гъер нӕ фыдӕлтӕм куыд хъуыстон, афтӕмӕй гъер ӕз ма уӕддӕр ӕрыййӕфтон зӕронд адӕм. Мадам, дам-иу дзуармӕ куы бацыдыстӕм, уӕд-иу цалдӕр, иу дыууӕ къуыри хъуамӕ сыгъдӕг дӕхи дарай. Зонут ӕй. Дӕхи, уырдӕм куы цӕуат дӕр цикъӕ дзауматимӕ, ногедӕй ус урс йедтӕ куыдаиккой. Мӕ бӕгъӕввадӕй бацыдысты, мӕ скуывтой, мӕ рацыдысты. Уым куывдтӕ нӕ кодтой. Эльбрус, мӕнӕ кӕй кой кӕныс, уыдоны цӕгӕйдӕр бӕрӕгбонӕн йӕ цавӕрдӕр уӕлтӕмӕнады тыххӕй ӕвдисӕнтӕ сты. Ӕмӕ уӕд дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕ кӕсы ныртӕккӕ бирӕтӕм рӕсугъд аргъауы хуызӕн? Цы йӕ истори, цы йе рвитыны хъуыддӕгтӕ? Уымӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, уымӕн ӕмӕ уый ӕд у таурӕгъ, таурӕгътӕй баззад, уымӕн мӕ ирон адӕмӕн нӕ, нӕ фыстам нӕ истори, теттӕ, мӕ цыдӕридтӕй таурӕгътӕй баззади махмӕ мӕ алчидӕр куыдӕй фӕнды, афтӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕны мӕ уый уӕддӕр махӕн нӕ уый тыххӕй нӕ бон зӕгъын дӕр нӕу уыйас. Ӕндӕр бирӕ хабӕрттӕ уыдзӕн уый тыххӕй, куы кӕнӕм. Фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ куыдӕй, куыдӕй хъуыстам ӕй, куыдӕй кодтой, куыд бӕрӕг кодтой, ӕвӕццӕгӕн, стыр ныхас нын хъуамӕ зӕгъа, мӕнӕ афтӕ хорз уыдзӕни, афтӕ та хорз нӕ уыдзӕни, зӕгъгӕ, ме хъуамӕ байхъусӕм. Хой нӕ тынг йед кӕны, хъыгдары ирон адӕм, уымӕн ӕмӕ. Алчидӕр йӕхи хъуыды, зонгӕ дӕр ӕй дзы нӕ кӕндзӕни, афтӕмӕй мӕнӕй хуыздӕр ничи зоны, зӕгъгӕ, зӕгъдзӕни. Аслан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ ныртӕккӕ уӕ ныхасмӕ уын хъусын ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр дзуарӕй чи тӕрсы, ахӕм адӕм нырма не хсӕн Хуыцау хорз ӕмӕ бирӕ и, ӕцӕгӕйдӕр. Фӕлӕ хӕрзӕрӕджы иугӕр нӕ бӕрӕгбӕттыл дзурӕм, мӕ нӕ дзуӕрттыл дзурӕм, уӕд хӕрзӕрӕджы Саубарӕджы лӕгӕт, зӕгъгӕ, уыцы ран мӕ бафтыд альпинистты къорд ӕмӕ интернеты куы равӕрдтой сӕ хъӕппӕрисы тыххӕй видеоӕрмӕджытӕ, уӕд адӕм ӕцӕгӕйдӕр та дыууӕ дихы фесты. Иутӕ зӕгъынц, гайддӕр ма федтой, гайддӕр ма ӕндӕр ахӕм цавӕрдӕр хабӕрттӕ, гайддӕр ма махӕн дӕр фенын кодтой, зӕгъгӕ. Иннӕтӕ цӕхгӕрӕй сӕ ныхмӕ дзурынц. Дӕумӕ гӕсгӕ историон ӕгъдауӕй цӕмӕн афтӕ нӕфӕтчиаг бынат у ахӕм хъуыддагмӕ бавналын ӕмӕ ахӕм ранмӕ бакъахдзӕф кӕнын? Ер кӕд афтӕ баззади фыдӕлтӕй, ма уыцы дзуары истори афтӕ уыди, ӕмӕ дзы адӕм нӕ цыдысты, тӕрсгӕ дзы кодтой. Фӕкъуырм, дам, чидӕр, дам, дзы уыди мӕ, дам, фӕкъуырм и мӕ афтӕ-иу тӕрсын кодтой фӕсивӕды лӕппуты ма макуы бацӕут, зӕгъгӕ, уырдӕм, уымӕн ӕмӕ уый ахӕм дзуар у, уымӕн йӕ тых афтӕ у. Сау барӕг мӕнӕ рсагау антипод кӕй хонынц Уастырджимӕ, къӕрныхты, ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ чи кодта, уыдоны дзуар у. Ӕмӕ афтӕмӕй ер дӕр баззади. Ӕмӕ уыцы лӕппуты, уыцы альпинистты кӕй кой кӕныс, ӕз дӕр ыл дис кодтон, зӕгъын, куы бакастӕн уыцы хабӕрттӕ, ӕмӕ зӕгъын, цыма сӕ цыд цӕй мидӕг уыдис, цӕмӕ цыдысты уырдӕм. Ер дзуармӕ кӕнӕ дӕхи фӕдзӕхсынмӕ фӕцӕуы адӕймаг, кӕд сӕхи фӕдзӕхсынмӕ цыдысты сау барӕгмӕ, уымӕн ӕз ницы зонын, кӕнӕ мӕнӕ иуӕй-иу хатт дзуарӕн дӕр ӕххуыс хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ Реком табу йӕхицӕн кӕддӕр 36-ӕм азы Евгения Пчелина ахӕм зындгонд археолог уыдис ӕмӕ бамбыди йӕ хъӕд цӕмӕй конд уыди, Рекомӕ райхӕлдта ӕмӕ дзы кӕцытӕ дӕр аивта ӕмӕ срӕсугъд кодта, сдзӕбӕх кодта сылгоймаг уӕвгӕйӕ. Ӕмӕ уый уый хорз хъуыддаг уыди, раст хъуыддаг уыди. Ӕмӕ йӕ цыд цӕмӕ уыди Рекоммӕ, уый бӕлвырд у. Фӕлӕ уыцы лӕппутӕн сӕ цыд цӕмӕ уыди, цӕй тыххӕй цыдысты. Дис кӕны. Кӕд дӕ ницы хъуыддаг и, уӕд дзы цӕмӕ цӕуыс? Сӕ лӕгдзинад равдыстой, мӕнӕ альпинисттӕ сты мӕ бабырыдысты. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй. Уӕд ӕз ӕй не мбарын. Уый боны фӕзындзӕни стыр чиныг, ӕмӕ та йын йӕ авторы уыдзӕни дынджыр. Мӕнӕ ахӕм ирон лӕг ссыди, ахӕм диссӕгтӕ бабӕрӕг кодта, ӕмӕ мӕнӕ ӕмӕ та нын ӕй мӕнӕ Эльбрус куыд зӕгъы, таурӕгъы хуызӕн рауадздзӕн ӕмӕ та дзы стӕй мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй загъта куы бахӕсса рецензент уӕвыны тыххӕй ӕрдӕбон куыд загъта Юрик истам ма адӕм кӕцытӕ дзуарӕй тӕрсынц ӕз разы нӕ дӕн демӕ дзуарӕй уыдон хе уыдоныл уыдоны сты нӕ райсомы бон тӕрсгӕ дзы нӕ кӕнынц фӕлӕ ма уыдонмӕ баззади фсарм дзуары раз ӕмӕ уыдон кӕнынц ӕфсармӕн дӕр дзуар табу йӕхицӕн. Мӕирбег, уый хыгъд хаттӕй-хатт бӕрӕгбоны фӕстиуджытӕ цӕмӕ ркӕнынц ӕмӕ цавӕртӕ рауайынц, уый не ппӕт дӕр уынӕм, кӕм лӕгмӕрдтӕ дӕр ма дзы ӕрцыди. Уыди, уыди. Хуыцау нӕ бахизӕд ахӕм хабӕрттӕй. Фӕлӕ куыд дӕм кӕсы, уыцы хъуыддӕгты аххосджын чи у, ӕбӕрнон хистӕртӕ ӕви ӕнӕфенд кӕстӕртӕ? Куыд дӕм кӕсы, Мӕирбег? Дыууӕтӕ дӕр. Дыууӕ дыууӕрдыгӕй дӕр цӕуы. Дыууӕрдыгӕй дӕр. Иу хабар афтӕ у, Ёз фарста гыццылыл афтӕ дарддӕрӕй фестырдӕрӕй кӕнон. Ирон адӕм уставимӕ никуы цардыстӕм. Не гъдӕуттӕ фыст никуы уыдысты. Елбрус, зӕгъдзынӕ, нӕ? Афтӕ нӕ уыди? Ӕгъдӕуттӕ уыди алкӕмӕн дӕр йӕ уды, йӕ зӕрдӕйы мидӕг. Вот. Ӕмӕ кӕд раздӕр, мӕнӕ та уӕддӕр уарзын фӕстӕмӕ ацӕуын дыууиссӕдз, ӕртиссӕдз азы, уӕддӕр адӕм хуымӕтӕгдӕр уыдысты, цард дӕр хуымӕтӕгдӕр уыди. Ӕмӕ ёсы кувӕндӕтты, ёсы зӕронд ӕгъдӕуттыл дӕр хӕст уыдысты. Абон рӕстӕг дӕр ӕндӕр уыди. Абон бонӕй йӕм куы бакӕсӕм, мӕнӕ ацы фарстатӕм, уӕд рӕстӕг ӕндӕр у. Царды домӕнтӕ дӕр ӕндӕр сты. Ӕндӕр хуызы ӕмбарын, фӕсивӕд дӕр ӕндӕр сты. Бирӕ хатт сыл куы ахъуыды кӕнӕм, нӕ фӕсивӕд ӕвзӕр не сты. Уӕдӕ хистӕртӕ дӕр куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд раздӕр дӕсымӕ дыууиссӕдз азы фӕстӕдӕр куы ацӕуӕм Сослан, цас куырыхон лӕгтӕ уыди. Ӕртӕккӕ ма хъӕутӕ азилӕм. Хъӕуты. Иугай лӕгтӕ, иугай лӕгтӕ. Уӕдӕ сылгоймӕгтӕ дӕр дӕ бон мӕнӕ Оляймӕ дӕр ма иуыл ныхас кодтам. Хистӕр карлӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ нал и хъӕуты. Ӕгъдау чи зыдта хуыздӕр, чи сӕ амыдта. Абоны бон чи зи, уыдон дӕр сӕ хъуыдытӕ, царды проблемӕтӕ нылхъивта алкӕй дӕр. Мӕ уже ӕгъдау куыддӕр иуварс акодтой, ничиуал хъуыды кӕны. Мӕ ӕрыгӕтты куы райсӕм, мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, что уӕд кӕмдӕр ӕрыгондӕр аххос у, кӕмдӕр хистӕр дӕр аххос у. Иу аххос йӕ аххос никуыма уыди. Дыууӕрдыгӕй вӕййы. Мӕрбег уӕддӕр сразы у хистӕртӕ хистӕртӕм фылдӕр аххосджын и. Разы дӕн. Цӕмӕн схойӕм кӕстӕрты ацы хабӕртты? Мӕ ма кӕсут. Вӕййы, фӕлӕ уый афтӕ у, фӕлӕ зондамона. Зондамона. Мах та нӕ кӕстӕрты асхойӕм. Ӕз иу рӕстӕджы бакастӕн Стыр Ныхас скодтой молодежный Стыр Ныхас. Скодтой. Скодтой. Йе стӕй уӕд Кучиты Руслан рацыди телеуынадмӕ мӕ загъта, я ликвидировал молодежное крыло. Ӕмӕ кӕд Стыр Ныхасы сӕрдармӕ ахӕм бартӕ и, уӕд мӕнӕ уӕ ныхасыл ӕз разы дӕн фӕндзӕм дыууадӕс куыддӕриддӕр зӕгъа, афтӕ. Мах абон ӕндӕр цӕуылдӕр дзурӕм. Мах абон дзурӕм ӕгъдауыл, Юрий, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзийы бамбарой ӕмӕ адӕм фылдӕр цы хъуыддаджы тыххӕй зӕгъынц, цы куыд фӕзӕгъынц ориентир, уырдӕм хъуамӕ цӕуӕм, уырдӕм хъуамӕ бырсӕм. Сослан, мӕнмӕ гӕсгӕ Руслан дӕр хуымӕтӕджы ахӕм фӕнд нӕ рахастаид ӕмӕ исты аххосӕгтӕ йын уыдаид уымӕн дӕр. Фӕлӕ ма мӕ мӕнӕ цы фӕнды зӕгъын, Ольга, дӕумӕ у мӕ фарст. Тынг арӕх фенӕн вӕййы ахӕм ныв ӕмӕ чидӕр ахӕм ранмӕ цӕугӕ, дзуары бынмӕ цӕугӕ, фӕндагыл алхӕдта ӕртӕ О, ӕмӕ уыдонимӕ бараст ис. Ды куыд сылгоймаг, дӕ зӕрдӕ нӕ фӕкъӕпп кӕны никуыд уыцы хъуыддагмӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. Мӕнӕ кӕстӕры тыххӕй дӕр, мӕнӕ ноггуырды тыххӕй дӕр еуи не мбарын. Фӕлӕ сӕхицӕн уыцы зын нал кӕнынц ирон сылгоймӕгтӕ мӕ азаказ кӕндзысты мӕ сӕр баласынц. Мӕ кӕд нӕ зонынц. Зонгӕ чи зоны кӕнынц, фӕлӕ сын, мӕ ӕвӕццӕгӕн сын афтӕ ӕнцондӕр вӕййы. Мӕнӕ хӕрзрӕджы мӕ мӕнӕ мӕ хатыр бакӕн, мӕ цотӕй иу мӕнӕ ацы низӕй фӕрынчын и. Мӕ нӕ лӕг загъта, ӕртӕ кӕрдзыны скӕн, мӕ йын дзуары бын скувӕм. Мӕ мӕм мӕ файнусты чындз дзуры, ох, дӕхи цы тухӕнӕй марыс, мӕнӕ, мӕнӕ дын ӕз барвитдзынӕн мӕ Жаннӕ мӕхӕдӕг кӕнын. Хӕдзары фарн, хӕдзары фарн. Уым хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕлхӕнгӕ сӕ куы кӕнай, уӕд цы цыхтӕй конд сты, уый ды бӕлвырд нӕ зоныс. Мадта ӕнӕфӕтчиаг ӕхсӕнӕй пепсин кӕй хонынц, ахӕм цыхтӕй конд, уӕд дзуары бынмӕ куыд цӕуыс, ахӕм Мӕнмӕ гӕсгӕ йыл хъуыды ӕппӕты фӕстаг минутӕ кӕнынц. Мӕнӕ нӕ зӕгъӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ раздӕр-иу дзырдтой афтӕ нӕ, фӕлӕ ӕз ӕртӕккӕ фӕстагмӕ никуы фехъуыстон мӕнӕ ахӕмӕй ӕхсӕн кӕнынц. Тӕккӕ знон нӕм уыди. Мӕнӕ цыхтытӕ уӕй чи фӕкӕны, уыдонӕн уыцы пепсинӕй ахсын у ӕнцон, акӕнӕй мӕ уайтагъддӕр ацахсы, мӕ сын Мӕ уый ды дӕр базоны, базармӕ базондзынӕ дӕхӕдӕг дӕр, цӕмӕй цы скодта, зӕгъгӕ. Хъуамӕ Фӕлӕ хъуыддаг ууыл нӕу, ома дӕ удӕй арызт уа алцыдӕр. Уеддӕмӕ хца, йӕ Хуыцау хормагӕй нӕ мӕлы, раздӕр дӕр дзырдтон. Куы нӕ куы не мсет, куы нӕ чъирин куы нӕ скӕнай, уӕд цы бахӕрауин, уый тыххӕй нӕу. Цӕмӕй хъуыды кӕнай, мӕнӕ хойы тыххӕй кӕнын, зӕгъгӕ, мӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыд рауайдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ сӕ дӕ удӕй арӕзт уа уыцы ӕртӕ чъири. Ӕнӕмӕнг. Аслан, иу хъуыддаг ма, алы хатт дӕр уыцы бӕрӕгбонмӕ республикӕмӕ уыцы рӕстӕг чи рбафтыди, уыдоны нӕхицӕн кады нысаныл нымадтам, цӕмӕй сӕ аласӕм ӕмӕ сын фенын кӕнӕм, зӕгъгӕ, уыцы хъуыддӕгтӕ куыд фӕцӕуынц, уый. Ацы аз уымӕй мӕнмӕ гӕсгӕ цыма сӕрибар стӕм. Ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц адӕм дзы нӕ уыдзӕн ацы аз, уымӕн ӕмӕ иуылдӕр ӕмбарынц уыцы взӕр рын адӕм тӕссаг у раззӕгъгӕ ӕмӕ раздӕр-иу фарон ӕрцыдысты нӕм уазджытӕ, мӕнӕ ирон адӕм, кӕцытӕ чи Кӕсӕг-Балхъары сӕр Ир Налцыккӕй алы аз дӕр иу фӕндзай адӕймаджы ӕрбацӕуынц ӕмӕ сын хицӕнӕй цӕттӕ кӕнынц фынг ӕмӕ уым ӕрбадынц, сӕхи фӕдзӕхсынц, фӕлӕ. Ацы аз, ӕвӕццӕгӕн, Хуссар Ирыстонӕй дӕр ничи ӕрбацӕудзӕни, уымӕн ӕмӕ ӕхгӕд сты ӕртӕккӕ. Алчидӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕмӕн йӕ бон нӕ бауыдзӕн, уый хӕдзары уӕддӕр скӕндзӕн имӕ. Нӕлгоймаг скувдзӕн, куыд ӕмбӕлы, бафӕдзӕхсӕн ӕмӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, горӕты цӕрджытӕ мӕнӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ, уыдонӕй се ппӕт дӕр дӕр цӕмӕ цӕуынц. Махмӕ нӕ сыхбӕсты алкӕддӕр афтӕ уыди. Дыууӕ-ӕртӕ лӕппуйы равзӕрстой ӕмӕ кувинӕгтӕ, сыхбӕстӕ мысайнӕгтӕ сымбырд кодтой ӕмӕ уыцы лӕппуты арвыстой ӕмӕ Мысайнӕгтӕ ныууагътой, фӕстӕмӕ рацыдысты мӕ загътой, афтӕ мӕ афтӕ уыдыстӕм, мӕнӕн дзуар дзуары лӕг лӕггадгӕнӕг, афтӕ кувӕг лӕг скуывта нӕ чъиритӕ мӕ кӕрты скодтой ахӕм куывд ӕмӕ алчидӕр йӕ хӕдзары скодта ӕмӕ ацы аз дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ растдӕр уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ цӕгӕйдӕр тӕссаг у. Абон мӕнӕ райсомӕй кастӕн, цас адӕм фӕрынчын и, кӕм, кӕмдӕрты, мӕнӕ ӕртӕккӕ Калмыки дӕр бирӕтӕ цалдӕр фӕстаг боны тынг сгӕпп кодта ӕмӕ нӕхи бахъахъхъӕнӕм уыцы низӕй. Ничи зондзӕни, сомы бон куыд уыдзӕни мӕ. Уӕд нын Уӕд дзуӕрттӕм кувдзыстӕм, фӕлӕ Фӕлӕ та нӕ дохтырты зындоны арты баппардзыстӕм. Дохтыртӕм дӕр кувдзыстӕм уӕд. Ӕнӕмӕнг. Мӕирбег, иу хъуыддаг ма. Мӕнӕ ӕрдӕбон иугӕр дзуарӕй тӕрсыны кой скодтам, ӕмӕ уыцы ныхас ахӕм ӕнкъарӕнтӕ расайдта, уӕд ма мӕм иу фарст дӕумӕ ис, ахӕм, зӕгъгӕ, дзуарӕй чи нӕ тӕрсы ӕмӕ чи тӕрсы, уыдон бар сӕхи, фӕлӕ Мыггагӕй дӕр нал тӕрсынц сӕхи мыггагӕй, зӕгъӕм, ӕнӕгъдаумӕ дзы нӕ пъланӕй йӕхи чи вдисы, уыдон ӕппынфӕстаг дӕ мыггаджы ном рахӕссыс адӕмы рӕгъмӕ, ӕмӕ ууыл куы нӕ ахъуыды кӕнай фыццаджыдӕр, уӕд кӕмӕйфӕнды дӕр нӕ фӕтӕрсдзынӕ кӕнӕ та фӕтӕрсдзынӕ. Цы куыст кӕнут мыггӕгтимӕ, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр сӕ фӕдыл чи ис, сӕ фӕдыл чи рацӕуы фӕсивӕды номыл, уыдон сӕхи ӕмбарой, куыд хъӕуы, афтӕ? Ерын афтӕ ёсы хорз фарста у. Мах нӕхӕдӕг районы дӕр мыггӕгты комитеты нӕхӕдӕг дӕр ёсы фарстатыл вот йӕ бон, допустим, куы вӕййы дзуары бон, Хетӕджы бон или иннӕ бӕрӕгбонтӕ дӕр, уӕддӕр ну вӕййы мӕ чидӕртӕ фӕрӕдийынц. Фылдӕр вӕййынц кӕстӕртӕ. Кӕстӕртӕ. Вот. Мӕ ерын ӕрдӕбон дӕр куы загътон, абон адӕм ахӕм сложный рӕстӕгы стӕм не ппӕт дӕр, нӕ? Ӕмӕ чи фӕрӕдиа, фӕрӕдыди, ну, ӕвзӕр хабӕрттӕ дӕр цӕуы. Сӕ фарсмӕ ну, алкӕй лӕг зонгӕ дӕр нӕ бакӕны, кӕмдӕр цыдӕр зи, фӕлӕ дзы лӕг кӕй базоны, уыдон фарсмӕ балӕууӕм. Может, сӕ исты ӕххуыс хъӕуы, цӕмӕй дарддӕр хъуыддаг ӕвзӕрырдӕм ма цӕуа. Уый тыххӕй мӕртӕккӕ мӕсты адӕймаг цыфӕнды ӕвзӕр хабар дӕр скӕндзӕни, цыфӕнды ӕвзӕр хабар дӕр. Вот кӕстӕр фӕрӕдыди, цы мыггагӕй уыди, мӕ дзы хуыздӕр лӕг кӕй зоны, кадджындӕр дзы чи у, уыдонимӕ лӕг баныхас кӕны, бафӕрсы, мӕнӕ афтӕ, цӕмӕй туджджынтӕ дӕр ма рауайа, туджджынтӕ. Цӕмӕй хъуыддаг балӕгъз кӕнын хъӕуы, бахорз ӕй кӕнын хъӕуы, бафидауын кӕнын хъӕуы. Вӕййы афтӕ ӕмӕ уыцы фарстайы кӕстӕртӕ дӕр, хорз кӕстӕртӕ, зондджын кӕстӕртӕ, уыдон сӕхӕдӕг дӕр уже фарста схорз кӕнынц. Вот. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр дзы ну, вӕййы фылдӕр цы бон ӕрцӕуы уыцы хабар, бӕстӕйыл фӕсмон дӕр бирӕ фӕкӕнынц уыцы кӕстӕртӕ дӕр. Фылдӕр аххосджын. Ӕвӕццӕгӕн нозты фӕдыл Нозт, нозты фӕдыл мӕнӕ мӕ ныхас ёмӕ цыди, ёмӕ цыди мӕ ныхас. Мӕртӕккӕ уже цалдӕр азы кӕсӕм, ерын махмӕ Црауы Хуыцауы дзуар ӕргом дзуар хӕстӕг дзуарӕй хонӕм, йӕ хорзӕх уӕд. Уым фӕсивӕд дӕр уынаффӕ рахастой, иннӕ рӕтты дӕр рахастой хъусӕмӕй, районы, бирӕ, уӕдӕ республикӕйы цы ӕрыгон фӕсивӕд и, уыдонӕн сӕ фылдӕр ныхас у нӕ кувӕндӕттӕ ӕнӕ карз нозтӕй. Ӕнӕ карз нозтӕй. Ӕмӕ кӕсӕм, уже мӕнӕ дыууӕ-ӕртӕ азы карз нозт Нал вӕййы ӕрмӕст чидӕр сусӕгӕй уӕддӕр кӕмдӕр йемӕ бахӕсса. Мӕирбег, ахӕм фарст уыцы хъуыддагмӕ ӕмӕ уыцы уынаффӕйы фӕстӕ дзуармӕ чи нал цыд, ахӕм адӕм дӕр разынди? Ну, афтӕ зӕгъӕн ис, то может иугӕйттӕ чидӕртӕ уӕддӕр дзы нуӕзт нӕ уыдзӕни. Ме может кӕй дзы нал кӕй нал бафӕндыди уырдӕм цӕуын ахӕмтӕ. О, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыдытӕ зӕгъдзӕн, нуӕзт уӕддӕр нӕй, мӕ ма цӕмӕ цӕуӕм уырдӕм. Мӕ мо сӕхӕдӕг уӕддӕр ссардзысты уыцы нуӕзт ӕртӕккӕ алы ран дӕр бирӕ и. Проблемӕ нӕу. Любой ран дӕр ӕй ссардзысты, баназдзысты. Фӕлӕ фылдӕр адӕм уӕддӕр уыцы хъуыды адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы. Бузныг, режиссертӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нын цыппар минуты йеддӕмӕ нал баззади. Эльбрус, фӕнды ма мӕ дӕу бафӕрсын, дӕ хорзӕхӕй, куыд дӕм кӕсы, ирон ӕгъдаумӕ ирон цардывӕткӕн йӕ фидӕн цавӕр уыдзӕнис? Ӕртӕккӕ фӕсивӕд хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц. Ер загътай, ома, скӕсынмӕ ер бадтын ӕмӕ ӕрыгӕттӕ нуазгӕ дӕр нал кӕнынц. Раздӕр фылдӕр нызтой. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн сын цыдӕртӕ амонын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, размӕ рацӕудзӕни цард, фӕлӕ мах дӕр хъуамӕ архайӕм. Амонын хъӕуы, байхъусдзысты, искӕй зонын, уыдон байхъусдзысты, фылдӕр адӕм уыдоны фӕнды. Мӕнмӕ гӕсгӕ фидӕн нын дзӕбӕх уыдзӕни. Фӕлӕ архайын нӕ хъӕуы. Цард ахӕм зын нӕу. Адӕм фӕллой куы кӕниккой, куы кусиккой, уӕд зынтӕ раздӕр дӕр уыди. Ӕртӕккӕ дӕр ахӕм уыйас кӕддӕриддӕр царды зынтӕ вӕййы. Мӕ сын нӕхӕдӕг дӕр куы ӕххуыс кӕнӕм хистӕртӕ дӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цард дӕр размӕ рацӕудзӕни. Ӕз разы дӕн ныртӕккӕйы цардӕй. Бузныг. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн алчидӕр уа хӕрз цыбырӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд цалдӕр хъуыдиадӕй уӕ сидт зӕгъат Ирыстоны адӕммӕ ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдонмӕ. Табуафси Сослан, дӕуӕй райдайӕм. Ну, абон дӕр нӕхъӕн сахат кӕуыл фӕдзырдтам, ӕвӕццӕгӕн сидт уыдзӕни нӕхъӕн Ирыстонмӕ. нӕ фӕсивӕдмӕ дӕр, нӕ хистӕртӕм дӕр, цӕмӕй мӕн ӕрдӕбон загътой, уазӕг куы рбацыди, уӕд-иу ӕй сӕ куы аластам, ӕмӕ-иу куы федтой уыцы симд, уыцы кафт. Мӕ мӕнӕ знаменитый Моисеев куыд загъта, уый стыр диссаджы ныхас уыди ирон адӕмы тыххӕй. Ирыст ирон адӕм, дам, ӕрмӕстдӕр симд куы рхъуыды кодтаиккой, уӕддӕр, дам, сӕ ном сӕфт никуы уыдаид. Ир нӕм ахӕм бынӕттӕ ис, ӕмӕ нӕхи кӕм равдисӕм. Фӕлӕ-иу ӕз дӕр баластон уазджыты, фӕлӕ-иу тарстӕн, зиу раздӕр арвыстон, мӕнӕн ахӕм фадӕттӕ Цы нӕ уыди. хъӕуы, уыдон куы феной. Ацӕут ӕмӕ дзы расыг чи, уыдон машинӕйы баппарут ӕмӕ сӕ айсут. Мӕнӕ сӕ мӕ уазджытӕ ацы инӕлартӕ ӕмӕ стыр хицауад куы нӕ феной, над ныххудинаг уыдзыстӕм. Йӕ уымӕ гӕсгӕ бӕлвырд, ӕвӕццӕгӕн, мӕн фӕнды, стӕй мӕ уырны, сабыр рацӕудзӕни ӕмӕ нӕ дзуӕрттӕм скувдзысты. Бузныг, Сослан, хӕрзцыбырӕй Мӕирбег дӕ хорзӕхӕй. Уӕдӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм зӕрдиагӕй бонтӕ дӕр фӕнымайӕм. Цал бон ма йӕм баззади, мӕнӕ кадджындӕр бӕрӕгбонтӕй иу, Хетӕджы къохы бӕрӕгбон. Ӕмӕ зӕрдиагӕй нӕ адӕммӕ дӕр сидӕм, курӕм сӕм, бахъахъхъӕнӕм нӕхи, фылдӕр нӕхицӕй аразгӕ у, бахъахъхъӕнӕм Алчидӕр йӕ хӕдзары йӕ бинонты куы фӕдзӕхса, куы бакува йе ртӕ кӕрдзынӕй, уӕд ӕвзӕрӕй йом ницы уыдзӕни, ӕмӕ цас къаддӕр адӕм ӕрцӕуа уырдӕм, уӕд хуыздӕр уыдзӕни не ппӕтӕн дӕр. Бузныг. Мӕнӕ дохтыртӕн дӕр къаддӕр куыст уыдзӕни. Бузныг, Аслан, дӕ хорзӕхӕй. Йӕ хорзӕх уӕд ирон адӕм кӕмдӕриддӕр цӕрынц, кувдзысты ӕмӕ куывтытӕ Хуыцаумӕ фехъусӕнт Уастырджимӕ, нӕ куывтӕ райсӕд дзуар йӕхимӕ ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр дзуарӕн кад бакӕнӕд. Карз нозт дзы ма хӕссут уӕ хорзӕхӕй. Цыбырдыстимӕ ма цӕут уырдӕм. Уӕхи уӕздан дарут ӕмӕ уӕд алцыдӕр уыдзӕни хорз. Бузныг, хӕрз цыбырӕй, тынг цыбырӕй дӕ хорзӕхӕй, Эльбрус. Кадджын бӕрӕгбон ӕрбахӕстӕги мӕ скувӕм. Ӕвзӕр цард нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ цӕмӕй дарддӕр ӕнгомӕй, хӕларӕй цӕмӕй цӕрӕм, ӕвзӕр адӕм не стӕм. Ӕз бирӕ рӕтты фӕкуыстон, мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕхи адӕмӕй хуыздӕр адӕм никуы федтон. Уый тыххӕй нӕ зӕгъын, ома, фӕлӕ хъуамӕ ӕмбарӕм уыцы хъуыддӕгтӕ. Ольга, иунӕг хъуыдиадӕй дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ абон дӕр цыдӕриддӕр хорзӕй загътой, уыдон цы дзуармӕ дзӕбӕхӕй фехъусӕд. Алы хистӕр дӕр йӕ кӕстӕртӕй йӕ зӕрдӕ рухс куыд кӕна, алкӕмӕн дӕр Хуыцау. Бузныг, бузныг, бузныг уын, хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг ӕцӕгӕйдӕр кӕронмӕ ахӕццӕ ӕмӕ ма ӕмӕ уын бузныг йеддӕмӕ мӕ бон зӕгъын ницуал у. Афтӕмӕй та ӕрцыдис кӕрӕдзийӕн хӕрзизӕр зӕгъыны рӕстӕг. Зӕрдиагӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ изӕртӕ ӕцӕгӕйдӕр хӕрзтӕ хӕссӕг куыд уой. Уӕлдайдӕр ахӕм бӕрӕгбоны размӕ цы бакӕнӕм, царды зилдухӕнтӕ алы хатт зӕрдӕйы фӕндиаг нӕ вӕййынц, афтӕ куы уаид, уӕд иунӕг низ дӕр нал баззаид зӕххы цъарыл. Уӕхи хъахъхъӕнын зонут ӕмӕ фӕразут, ӕмӕ кӕд уӕларвон тыхтӕм сидӕм, уӕд уын уыдон дӕр ахъазгӕнӕг уӕнт уӕхи хъахъхъӕнынӕн. Стӕй ма рох кӕнут, дунемӕ рухс цӕстӕй чи кӕсы, дуне йӕхӕдӕг дӕр уымӕ бахуды. Нӕ телеканалы эфир дарддӕр кӕнын ме мкусджыты бар, хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.